bainekire bunani oburachi gukorekana ase obuasi okwa misina arora abantu abange besokire ase ochikorwanerere biroge ebyo ase kyamekyo kya UDA ndona basemerenga obotarumbo chiko kwenda kiwese kulire kura omaiga twarorero ko musanana nabo igo bochori banyare ko bogotenirwa chinsemo ko batekana asikeriga gotangana chigurube amini chi ase okonyoranga okomina na gochi kwabao nene misine yentana rero na barayi bari barasese abarasobora iboniga na baro besokire kuri yebiroge ebyo abagotabanga nabo babwateri bagari na nari okora ekyameke kyagara babo mbobwate ogokonyo gosembanyara ko bagusirwa amone kyamage ko arabarokire namba bwate chingura akiri rende kibabwateri bagasobora imbako abane na baro birengerera byanedo wanje muri eto waskabosio obunenjira moyo gotinya ekerengo kyobo chenu anene me county ya Kisii wodi ya Kyogoro anigo omwemse wodi yo Walter Muchache kubwatrana n'enyagitari ya Bosongo baba kwaligania omuroberi obwokorwa obulinkoria naboigo obugwenia bwa marwere au ase enchira ya busa wakanira butayo ukora munandizi TV ni omwe msebe wodi Walter Muchache buganyara ko bagakwana kengati yebitambukiro abisi ya nyare ko bage koirerigo ikirania amaganyo y'abamenya bo anene kwene kingabanyara ko bakonyora obubwenya hase boigo murobeyo urachikoba ko gendera hase amatukabere bono Muchache ni gabaga kugokera umubarabu w'abantu abesokera konyora ubulinkore na kugendera kuruko bolia abo cya sabanto gotaba gosego tabisase kinga akorende wesokia na konyora obokonye bwa genkyoli bagari kweretera emichando asama tukabose ero yotubwate camp ya medical camp yiga yego kuna chisemo cyose ya Kigoro n'abantu baita abandi bakuriye tamba bakuriye karo bakububasi asenge njiyo gocha barigererigwe baringorigwe ondo bwato boroire buru mugaro yatamanyeti wa maryogo ayenda chikoro ikiagara tuwabeke medical camp yiga no kurigereringa abantu baita babere bakurwara abandi babere babusira asobwana igo tutagete nganyasaye atarairo umuntu yatuteme ko mukonya asoko munyonga ukurwari gukwarange wa maryogo anyu ayara bwene asenge ncho tanto kwa n'umuntu uko kama na kubanga abantu byaturi kigara sabuna abana siasa tumurire sandu nchege tubone kina bagi kondo mu musanga ngo akiyagara kina arangaringa ndatema bukampo kandi ndinkorete kinde irinde abantu baito hari yererwe n'abakira so bongo muroche bapimwa marore ero turere ko gustari bipinde amaiso kansa amaino iberera kana na marore andonsi umubiri malaria onse banyitano bara bakurigije marore na Italia na babosonto medical center ko kwa barabo ekagaranga banka bacha egara bakonya abantu ro ase timu yane ko Walter Care na muruta mwana barabo cyangajiri n'abantu bande betemero n'abantu be ward once no bara ase ngicuko bwate na corona cy'abantu baito bakurigije agokire mono uche sabantu baito bakigoro ase ngincu mwacha so bonke n'abanyakitari babekire